Vamos comer a chapitrão tudo é cocan. Ne gravas, ni parolu do pri prepozicioi kaj konjunkcioi. Bene. Jes. Jes, en eĉ parolis pri tiu ĉapitro mi memoras nun. Ni parolis pri prepozicioi, badaja, tio estas post, alirudi nyuma ya baada ya kumaliza kazi, li revenis hejmen post fini la laboron, hata tio estas ĝis aŭ eĉ en laŭ la senco, ataka hapa hata kesho, li restos ĉi tie ĝis morgaŭ, hata mimi eĉ mi, kabla ja tio estas antaŭ ol aŭ antaŭe. Kabla hujaondoka, funga mlango, fermu la pordon antaŭ ol eliri. Kisha tio estas tiam, do aŭ post, laŭ la senco de la frazo. Iru al la merkato aŭ vendejo, aĉetu legomojn, poste revenu ĉi tien. Tio estas nenda markiti nunua mboga kisha rudi hapa mpaka tio estas ĝis. Mpaka povas signifi ankaŭ limo en alia senco, sed ĉi tie ĝi signifas ĝis. Alifanya kazi mpaka saa moja ya usiku. Li laboris ĝis la sepa vespere. Tangu toka, tio estas de aŭ ekde. Ataka hoteli toka leo mpaka kesho kutwa. Li restos en la hotelo de hodiaŭ ĝis morgaŭ. Ĝis post morgaŭ. Jes. Dua punkto estas, temas pri konjunkcioj. Ama, tio estas aŭ. Ndivyo amas sivyo, tio signifas ĉu estas tiel aŭ ne. Ama, tio estas aŭ. Ama mim, pardonon, ama ni wewe, ama ni ndugu yako. Tio estas, au estas vi, au estas via frato. Au, tio estas au de en Esperanto. Do, estas diferenco de skribimaniero, sed ili estas prononciĝeblaj sammaniere kaj eĉ laŭ la skribmaniero estas preskaŭ samaj. Do Yes. aŭ tio estas aŭ ene Esperanto letemkate meusi aŭ meupe alportu nigran panon aŭ blankan panon. Badala ya tio estas anstataŭ ol. Alikwenda Arusha badala ya kwenda Dar es Salaam. Li iris al Arusha anstataŭ ol iri al Dar es Salaam. Bali tio estas sed aŭ male. Kusema Kiswahili si vigumu bali ni rahisi kabisa. Paroli la Swahilan ne estas malfacile, sed tre facile. Basi, tio estas do nun, tio estas ĉio laŭ la senco de la frazo. Nilitaka sana kuona wanyama.
basi nilifika hapa. Nilitaka sana kuona wanyama, basi nilifika hapa. Mi tre volis vidi au rigardi bestoin, do mi venis ĉi tien. Basi ndio tio signifas tio estas ĉio. Respondo yes, ndio. La sekva vorto bila, bila tio estas sen. Mtoto alifika bila vitabu vyake. La infano alvenis sen siaj libroj. Alikwenda Tanzania bila kuona Zanzibar. Li iris al Tanzanio sen viziti Zanzibaron. Au li iris al Tanzanio ne vizitinte Zanzibaron. Ijapo tio estas HC. Ijapo nitakufa sitakubali. Tio estas HC. Ni mortos mi ne konsentos. Ila tio estas povas esti ankaŭ mbali na en Esperanto tio estas krome. Wanafunzi hawa ni hodari mbali na huyu. Ĉi tiuj studentoj estas laboremaj krom ĉi tiu. Watu wote wamefika ila mwalimu tu. Ĉiuj homoj venis krom la profesoro. Krom nur la profesoro. La vorto tu signifas nur. Ili au ili kwamba tio estas por tio ke. Nakwenda bandari ili ninunue samaki. Mi iras al la haveno por aĉeti fiŝojn. Ingawa tio estas kvankam. Amefika kazini ingawa mtoto wake mgonjwa. Ŝi venis labori kvankam ŝia infano estas malsana. Juu ya hayo, zaidi ya hayo, tio estas pli au krome. Chakula ni haba. Juu ya hayo ni gali mno. Tio estas la manĝaĵo estas malabunda krome ĝi estas tro multe kosta do multe kara. Kama tio estas se kiel ĉirkaŭ aŭ ke. Laŭ la senso de la frazo. Kama atakuja, nitangoja. Se li venos au se li devos veni, mi atendos. Ninahitaji sanduku kama hili. Mi bezonas tian kofron. Mi bezonas kofron kiel ĉi tiun. Yes. Unataka pardonon, utakaa kwa muda gani hapa? Kama miezi mitatu. Kiom longe vi restos ĉi tie? Ĉirkaŭ 3 monatoj. Alisema kama ndivyo hivyo. Alisema kama ndivyo hivyo. Li diris ke tiel estis. Yes. Kama kwamba au kana
kwamba tio estas kvazaŭ alicheza pamoja na simba kana kwamba ni mwanambuzi. Li ludis kun la leonoj kvazaŭ ili estis kapridoj. Kisha havas la sencon de tiam. Mwanafunzi huyu hasomi shuleni, kisha hajui kuandika. Ĉi tiu studento aŭ lernanto ne laboras lerneje aŭ ne studas, ne lernas en la lernejo, tiam li ne scipovas skribi. Kusudi tio estas por ke aŭ por. Amejenga nyumba kubwa kusudi kufanya hoteli. Li konstruis grandan domon por fari hotelon. Kwa tio estas ĉe, per aŭ kun. Anafanya kazi kwa bwana Manji. Li laboras ĉe sinjoro Manji. Kata nanasi kwa kisu. Tranchu la ananason per la tranchilo. Tulikuja hapa kwa miguu. Ni venis ĉi tien piede au per piede. Nitakula wali kwa mchuzi. Mi manjos rizon kun sauco. Kwa ajili ya pro. Kwa ajili ya kunyesha mvua hatukuja. Ninevenis pro la pluvo. Au pro tio ke pluvis. Kwa hiyo, kwa hivyo, kwa vile. Do pro tio au en ĉi tio. Ni vidu tiun ekzemplon. Sikupata habari, kwa hiyo sikuja. Mi ne estis informita pri tio, do mi ne venis. Kwa kuwa, tio estas ĉar aŭ pro. Hatukuja kwa kuwa ilinyesha mvua. Nine venis char pluvis. Kwa maana ya. Exemplo. Hatukuja kwa maana ya mvua. Nine venis pro la pluvo. Kwa maana ya hiyo. Pro tio. La sekva vorto. Kwa sababu ya. Au kwani. Tio estas char. Tulikuja Tanzania kwa sababu tulitaka kupanda mlima wa Kilimanjaro. Ni venis al Tanzania, char ni volis grimpi Kilimanjaron. Angalia vizuri kabla ya kupita mto, kwani kuna viboko wengi. Atentu antaol transiri la riveron, char estas multe da hipopotamoi. Kwamba au kuwa, tio estas ke. Mpisha anasema kwamba baba yake amekufa. La kuiristino diras ke lia patro mortis. Nina ona kwamba mnyama huyu ni mkali. Mi vidas ke ĉi tiu besto estas feroca aŭ akra. Barua yake yasema kuwa ni mgonjwa. Lia letero diras ke li estas malsana. Lakini au walakini. Sed au tamen. Ninasoma Kiswahili lakini sielewi kitu.
Mi lernas la swahilan, sed mi ne comprenas ion. Au, mi lernas la swahilan, sed mi comprenas nenion. Do, la verbo estas elegua compreni. Yes, quelewa estas compreni. Elegua. Yes. Bone. Na, tio estas kai au kun laŭ la senco. Lete kuku nawali namboga mbalimbali. Lete kuku nawali namboga mbalimbali. Tio estas alportu iom da kokido kaj rizo. Kai malsamai legomoi. Au vi povas diri alportu kokidaĵon kaj rizo kun malsamai legomoi. Yes. Pamoja na tio estas ankaŭ kun. Rafiki yangu amekuja pamoja na watoto wake. Mia amiko alvenis kun siaj infanoj. Pamoja na hayo, juu ya hayo, zaidi ya hayo. Ĝi havas la senson de pli aŭ plie. Li ne havas bileton kaj plie li ne havas monon. Tio estas hana tiketi yake, zaidi ya hayo hana fedha tena. Tio estas pli au plie, sijui mtoto huyu tena, sijamwona. Mi ne konas ĉi tiun infanon, plie mi neniam vidis lin. Wala, tio estas ne plu. Hakuna mchele wala unga. Ne plu estas rizo, ankaŭ faruno. Do wala, tio estas nek nek. Sikumona wala yeye wala ndugu zake. Mi ne vidis ilin nek. Sikuwaona, mi ne vidis ilin nek lin nek liajn fratojn. Do restas parto de vortaro. Adui. Yani. Yes, yani tio estas. Yani tio estas. Hili ndilo neno la kigeni, yani Kiingereza. Yen estas fremda vorto, tio estas la angla. Kaj tiu vorto yani estas multe uzata en Tanzanio. Do vi aŭdos homojn parolante, ili ĉiam uzas tiun vorton yani. Do por signifi tio estas vortaro. Adui, plurale oni diras ma adui. Tio estas malamiko aŭ malamikoj. Bakuli, tio estas ujo. Bakuli fakte tio estas manĝilo kun kavo en ĝi fakte. Binamu, tio estas kuzo. Bunduki, tio estas pafilo.
Cofia, chapelo, ndo, sitelo, malaika, angelo, panga, plurale, mapanga. Tio estas tranchilego, tranchilegoi, pepo, tio estas en la senso de spirito, do pepo wachafu, oni diras malpurai spiritoi en la svahila. Raia, tio estas civitano, tre ta, lampo, iaia, flegistino au flegistinoi. Do tiu kiu helpas silentigi la bebon dum la patrino estas zorganta pri iuj aferoj. Yes, tiu vorto raia por Raia, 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 raia estas civitano. Iom stranga laŭ mi. Ĉu ĉu ĝi vere? Ĝi ne estas araba, almenaŭ. Mi ankaŭ ne povas scii de kiu deveno ĝi estas. Raia. Raia. Oni diras ekzemple raia wa Tanzania. Tio signifas la civitanoj de Tanzanio. Yes. Sed se vi volas, vi povas diri ankaŭ mukaji wa Tanzania, la loĝanto de Tanzanio. Do ekzercoj, Oscar helpu nin traduki tiujn ekzercojn. Yes. La unua ĉi tiuj ĉi tiuj homoj havas nek bubinojn nek kapojn. Watu hawa wana walangonde walanguzi. Li venis hieraŭ, sed li jam foriris. Alikuĝa ĝana, lakini tajari amiondoka. La infano ploras, ĉar li estas perdita. Toto analia qua la cua a me putea. Mancan da mangiagio istas bona, la infano ne mangis gin. In gau a ciacula chisuri, un toto cacula. Li rapidis al veni la unua. Ana ciapuca fica quasa. Ine havas monon, do mi povas nenion aceti. Sina pesa, basi si uesi, con unua cacuna. Li diris che li devenus morgau. Alissema camata di crescio. Ciù vi ne sias che vi avo estas in ospitalo? Giù camavavo di apo o ospitali? Vi laboras qui da zeno. Una fagna casi camapunda. Mi alvenis alla legnei piede,
Significa-se leni comigo. Bone. Exerzo du traduco al Esperanto. Nenio hili sequeli vali in longo cabeça. Io voto nestas vera, sed estas tutte falsa. Analisa qua sababu mamaiac in donjo, li floras, cia via patrino estas Das malsana. Estas malsana. Cia via patrino estas malsana. Yes. Nina Hitachi, viato Vipia, la chini sine feda. Mi besonas nove sciui, sed mi ne paus nome. Qualunni alla stema quamba a tacedeva chi dovo. Nestuisto diras che viestus ium a fue. Nina cugia succuni, ma prema idi mi patengia gnava, mi venne a strue alla Basaro pur pene di Andon. Yes. Lette Cahawa, Lette Aha, Cahawa, pamoja na chai. Yes, mi uzis Esperantan vorton kun, sed tio estas pamoja. Au na, lete kahawa Lete na chai. kaku kahawa pamoja na chai. Apporto kafun kun te. Yes. Ninakula chakula kabla ya kwenda kazini. Mi mangis anta olivia na bolla. Anaprisica bada e apurudi in vani. Mi riposas post reveni heimen. Yes. Watotu, wamekula wan qua in ciusi. Na infami mangis rison con buliono. Con saúde. Um salto. Una quenda iringa qua bassi. Mira se un'iringa per uso. Bene, Duncan. Mi salto alla sequa capitolo. Possessivo. Yes, possessivo, la, do, connettivo, la posseda, i vortoi de la, estas traducitai en la svahila per vorto, kies radico estas a. La connettilo a devas accordici con la nominala classo de la obiecto o persona possedata. Do, ni vidu tiujn aferojn sube, klaso 1. Do, ni havas klaso 1, kiu donas wa fakte. Ka ekzemplo mwana wa baba, tio estas la infano de la patro. Mwana wa baba, do klaso du, tio estas pluralo. Mwana wa baba, la infanoj de la patro. Klaso tri, wa.
Mtiwa baba, l'arbo de la patro, plurale, mitia. Baba, l'arbo de la patro, classo kvin, la. Tunda la baba, la frutto de la patro, plurale, ya. Matunda ya baba, la frutto de la patro. La classo sepe, cha. Kiti cha baba, la seggio de la patro, plurale, via. Viti via baba, la seggio de la patro. Classo nau, ya. Nguo ya baba, la vesto de la patro. Nguo za baba, tio estas en pluralo, la vestoi de la patro. Kai la sekva klaso wa uso wa baba, la vizaĝo de la patro. Ni vidu vortordon kaj ekzemplojn. Tio similas al la ordo de esperantaj vortoj kun la sola kondiĉo ke la adjektivo sekvu la substantivon kiun ĝi kvalifikas. Mtoto mdogo wa mama, la malgranda infano de panjo. Mikono mikubwa ya. Mtoto mdogo, la granda imanoi de la malgranda infano. Viatu vichache, pardonon, viatu vichafu via mtoto. La malpura, malpurai shuoi de la infano. Gari jipya la baba, la nova auto de pacio. Ni vidu la poseda en adjektivojn kaj pronomojn. Poseda en adjektivoj kaj pronomoj akordiĝas en klaso kun la nomo de la objekto posedata. Prefiksoj de klaso identa al la konektiloj estas sekvataj de la sekvaj posedaj terminoi. Do ni havas en la unua persono angu, sekve ako, sekve ake, etu, enu, ao. Do vidas ke tie ni aldonos la prefixoin. Kaj tio estas mia aŭ miaj, via, viaj, lia, liaj, etu, nia, niai, enu, via, viai, au, ilia, iliai. Oni povas ankaŭ uzi ilin por la mia, la miai, la viai, kaj tiel plu. Ni notu ke, kiam la posedanto estas aĵo, kaj ne homo, ni uzas la vorton ake. Singulare kai plurale. Exemploi, nyumba na mlango wake. Domo kai jia pordo. Gari na milango yake. La auto kai jiai pordoi. Miti na matunda yake. La arbo kai giai fruktoi. Miti na matunda yake, fakte tio estas en pluralo la arboi. Do la unua estis mti na matunda yake, la arbo kai giai fruktoi. La dua estas pluralo miti na matunda yake, la arboi kai liai fruktoi.
Nun kun substantivoj de la genro moa, tio estas la klasoj 1 kaj 2, singularo kaj pluralo. Mwana wangu, tio estas mia infano. Aha, mwana wangu, tio estas mia infano. En pluralo ni diros wana wangu, mia infanoi. Mwana wako, via infano, plurale wana wako, via infanoi. Mwana wake, sia infano, au lia infano, au shia infano, kaitiel blu. Wana wake, lia infanoi, kaitiel blu. Mwana wetu, nia infano, wana wetu, nia infanoi. Mwana wenu, via infano, wana wenu via infanoi, plurale. Mwana wao ilia infano, wana wao ilia infanoi. Du substantivoi della genro mo mi. Mo kiu faras mi en pluralo. Mti wangu, mia arbo. Miti yangu, miai arbo. Mti wako, via arbo. Miti yako, viai arbo. Mti wake, li arbo. Miti yake, liai arboi. Mti wetu, nia arbo. Miti yetu, niai arboi. Mti wenu, via arbo. Miti yenu, viai arboi. Mti wao, ilia arbo. Miti yao, iliai arboi. Tri, kun substantivoi de la genro ji, kiu faras ma plurale. Nero suben. Bone, jen. Do, mi estas ĉe la punto 3. Tunda langu, mia frukto, matunda yangu, miaj fruktoj. Tunda lako, via frukto, matunda yako, viaj fruktoj. Tunda lake. Laku. Yeah, yes, yes. Pardon, on. Yes. Tio estas se yake. Yes. En la tria persona. Yes, yes, lake. Yes, tio estas se yake. Tunda lake, lia. Do lia fructo au gia fructo. Yes. Matunda yake, giai fructoi. Tunda letu, nia fructo, singulare ne plurale. Matunda yetu, niai fructoi. Tunda lenu, via fructo. Matunda yenu, via fructoi. Tunda lao, ilia fructo. Matunda yao iliai fructoi. Kvar. Kun substantivoi de la genro ki vi. Kiti changu, mia seĝo. Plurale, viti viangu, mia seĝoi. Kiti chako, via seĝo, viti viako, via seĝoi. Kiti chake, lia seĝo, viti viake, lia seĝoj. Kiti ĉetu, nia seĝo, viti vietu, nia seĝoj. Kiti
Ĉenu via seĝo, vi divenu viaj seĝoj. Kidi ĉao ilia seĝo, vi diviao iliaj seĝoj. Punto tri, kvin, kun substantivoj de la genro no, klaso kiu ne havas pluralon. Nguo yangu, mia vesto. Nguo zangu, miaj vestoj. Nguo yako, via vesto. Nguo zako, viaj vestoj. Nguo yake, lia vesto. Nguo zake, liaj vestoj. Nguo yetu, nia vesto. Nguo zetu, niaj vestoj. Nguo yenu, via vesto. Nguo zenu, viaj vestoj. Nguo yao, ilia vesto. Vesto au vestaggio, nguo zao ilia ve stoi. Punto ses, con substantivoi de la genero u, uso wangu, mia visaggio, nyuso zangu, miai visaggioi. Mi ne scias ĉu tio povas ekzisti. Ĉar ĉiu havas nur unu solan vizaĝon. Uso wako, via vizaĝo, nyuso zako, viaj vizaĝoj. Uso wake, lia aŭ ŝia vizaĝo, nyuso zake, liaj vizaĝoj. Uso wetu, nia vizaĝo, nyuso zetu, niaj vizaĝoj. Uso wenu, via vizaĝo. Nyuso zenu, viaj vizaĝoj. Uso wao, ilia vizaĝo. Nyuso zao, iliaj vizaĝoj. Fakte, tio estas nur ekzemplo. Yes. Ni vidu nun kunmetaĵoj, personaj nomoj, kaj plus posesivaj. Do, tio estas posedaj adjektivoj. Baba yangu. Baba yangu, tio estas mia patro. Sed en mallonga formo, simple diru babangu. Do, baba yangu estas babangu en mallonga formo. Kaj baba yako en mallonga formo estas babako. Via patro. Baba yake, tio estas babake, lia patro. Mama yangu, mamangu, mia patrino. Mama yako, mamako, en mallonga formo, via patrino. Mama yake, mamake. Ŝia patrino aŭ lia patrino. Muke wako, tio estas via edzino. En mallonga formo oni diras mukeo. Muke wake, tio estas lia edzino. En mallonga formo oni diras mukewe. Mume wako, tio estas mumeo en mallonga formo, via edzo. Mume wake, mumewe, ŝia edzo. Do, tio estas mallonga formo. Mwanangu. Do, mwana wangu, tio estas longa formo. Kaj mallonge, mwanangu, mia infano aŭ mia filo. Mwana wako ene malonga formo mwanao via infano au via filo. Mwana wake malonge estas mwanawe shia infano au shia filo au filino. Mwenzi wangu tio estas mia kamarado do. Tio povas esti ankaŭ
mia kunulo. Mwenzi wangu, en malonga formo oni diras mwenzangu. Yule ni mwenzangu, do tiu estas mia kamarado. Mwenzi wako, en malonga formo oni diras mwenzako. Oni povas dire ankaŭ mwenzio. Do mwenzako au mwenzio, tio estas malonga formo. En Tanzania oni kutime uzas mwenzio, mwanawe, mwanao kaj tiel plu. Mwenzi wake, tio estas lia kamarado, kaj en malonga formo estas mwenzake au mwenzie. Kai la sekva vorto estas mwenzi wetu, malonge mwenzetu, nia kamarado. Mwenzi wenu, malonge mwenzenu, via kamarado. Mwenzi wao, malonge mwenzao, tio estas ilia kamarado. Kai en pluralo mwenzangu, do mwenzangu tio estas ankaŭ en pluralo, do wenzangu ne mwenzangu. Fakte en la unua klaso ni diris ke mo faras wa en pluralo. Do laŭe ni diris mwenzangu, plurale estos estos wenzangu. Do wenzangu tio estas miaj kamaradoj, wenzako au wenzio viaj kamaradoj, wenzie au wenzake tio estas liaj kamaradoj, wenzetu niaj kamaradoj au niaj kunuloj. Tio estas ankaŭ en la senso de amikoj, niaj amikoj. Wenzenu, viaj kamaradoj, wenzao, iliaj kamaradoj. Ndugu yako, tio estas via frato au via amiko en alia senso. Sed en malonga formo, ndugu yako farijas nduguyo. Ndugu yake en malonga formo, nduguye. Ndugu zako en en malonga formo, nduguzo. Ndugu zake pardonon, ndugu zake tio estas nduguze. Yes, kaj ni vidu du specialaj posedaj pronomoj aŭ adjektivoj. La konektiva partiklo za, asociita kun posedaj terminoj, prenas la signifon de foriri kaj donas la sekvan serion de posedaj pronomoj. Ninakwenda zangu. Ninakwenda zangu, tio signifas ni foriras. Momento, char ninakwenda, ninakwenda tio signifas mi iras. Sed kiam vi diras ninakwenda zangu, tio signifas mi foriras. Unakwenda zako, vi foriras. Anakwenda zake, li au ŝi foriras. Kaj eble ne plu revenos. Tunakwenda zetu, ni foriras. Mnakwenda zenu, vi foriras. Wanakwenda zao, ili foriras.
Ĉu estas demando tie? La demando estas por compreni kial ninakwenda zangu signifas mi foriras de mi mem por mi mem. Mi mem Ah, foriras. jes. Do, ĉi tiu punto oni diras ke za kiu asociiĝas al la posedaj terminoj angu, ako, ake, etu, enu, za, a, ao, kiam ĝi estas, ĝi asociiĝas al tiuj posedaj terminoj. Fakte, ĝi prenas la sencon de foriri. Do kiam oni uzas la verbon iri Yes, kun Zangu. za asociita al tiuj posedaj terminoj, tio fariĝas aŭtomate foriri. Foriri kaj ne reveni. Yes, do foriri en la franca oni diras partir. Do iri por longa tempo. Do ne sciante ĉu li eble revenos post kelkaj momento. Do tiel. Li Bone. povas foriri por reveni post semajnoj kaj tiel plu. Yes, do ni vidu dua afero, la locativae particloi pa, cu, kai mu, asocitae con posedae terminoi, prenas la signifon de heime, kai donas la sekvan serion de posedae pronomoi au adjektivoi. Pangu, do vividas, angu, ako, ake, ni aldonas pa kiel prefixon. Do pangu fariĝas ĉe mi. Do pangu, pako, pake, petu, penu, pao. Tio fariĝas en aŭ fariĝas fakte ĉe ili, ĉe mi, ĉe vi kaj tiel plu. Sed kiu estas Do la diferenco inter pangu, kuangu, muangu? Yes, kiel ni diris, si pa montras precizecon, Yes. ko au ku ne montras precizecon, kaj mu montras la internan parton de la domo kaj tiel plu. Do nyumbani pangu tio estas ĉe mi. En preciza senco, nyumbani kwangu estas ĉe mi. En malpreciza aŭ malpli preciza senco, kaj nyumbani mwangu tio signifas en mia domo Yes. aŭ en mia hejmo. Yes. Kai pako tio estas ĉe vi, kwako ĉe vi, mwako en via domo. Do tiel estas la sensoj de tiuj vortoj. Yes, bone. Do ni notu ke ĉi tiuj estas la poseda la posesivoj kiujn ni uzas post la substantivoj sufiksitaj kun ni, kiuj iel forlasis sian originan nominalan klason por aliĝi al la lokativaj klasoj. Do kiam vi diras nyumbani kwangu, tio signifas en mia domo. Do en mia domo, sed en malpreciza formo au senso. Sed kiam vi diras nyumbani pangu, la tie oni komprenas ke estas ia precizeco de la
de la domo. Do ni vidu ekzemplo en sube antaŭ ol halti. Yes, eba ni vidu ekzemplo en rapide ja nesta tempo. Yes, la tempo forflugas. Yes. Bwana hayumo chumbani mwake. Bwana hayumo chumbani mwake. Tio estas la sinjoro ne estas en sia chambro. Anarudi kisiwani kwake katika ziwa. Li revenas al sia insulo sur la lago. Wamo nyumbani mwao. Ili estas en sia domo au en ilia domo. Yes. Kwenu ku wapi? Tio estas kie estas via hejmo? Wamekwenda zao ili foriris. Kwetu hakuna mahindi mengi. Hejme au cheni ne estas multaj maizoj. Mkoba huu ni wanani? Ni wa kwangu. Kies sako estas ĉi tiu? Ĝi estas mia. Do ni daŭrigos eble la venontan merkredon. Kiu estas la lasta cetere? Bone, bone. Jes, fakte la venonta eble estos la lasta. Jes, jes. Do mi pensas ke ĉar ĝi estas la lasta, mi povas inviti sinjoron John Magesa por ke li mi pensas ke estas l'antaŭ lasta, ĉu ne? Ne la lasta, mi kredas. La lasta? Deka de julio. Ne venonta merkredo estas kio? La tria. Ah, jes, vi pravas. La lasta estas la deka. Vi bravas. Jes, do restas antaŭ ni 2 semajnoj. Du lecionoj, jes. Kaj do mi invitos sinjoron John Magesa en tiuj 2 lecionoj, en tiuj 2 okazoj. Por ke li aŭskultu nin kaj eble povas interveni kelkloke, ĉu ne? Bone, bone. Jes, dankon. Dankon al vi. Do mi pensas ke la venonta fojo ni povas rekomenci de ĉi tie. Jes, jes, jes. Jes, ni devas komenci de ĉi tie kaj daŭrigi. Eble ni haltos aŭ ni ĉesigos nian kurson je la 30. Tio estus mia deziro. Jes, jes. No, ni rekomencos ĉi tie. Ĉi tio estas 12. Jes, bone. Ne, 12. Bone. No, gis, gis, gis. Gis, gis la venata. Saluton. Gis. Yes, saluton, gis la revido. Gis. Saluton.